nga panakipulapol. Suga po na nga nakapimpiman no. Di ka rubam, di ka pa'y makipulpulapol. Nakabakbak ng kapay, di ka magkapulpulapol, di ka rubam. Halapiman. So nga ti pangayayo mon, kada Christmas, agi supot-supot kamatan ti 555 kan pailes, iwaras mo, tapang kalkalob mo, tadi ka pa'y itid ti chimpom, di ta kaarubam. Sa kalagparangan nga nagsiatan ni Banang, nagparanglaang no agiwaras, ngampan nakipulapol awan. Niyakad pa, niya naragsak, oray mangkit di. Oray no nakanumnumo tayo, no kakaruba tayo nga makipulpulapol tayo, tipada tayo nga tao. Tatagamin ta maoray pa nga na tayo. Hay! Kung kunam to dyan nga mapan. Apang nga to agikikis dyan tulungon, nagring ka, pakawanan na ka. Nalpasan, natayon. Iso nga tatata si bibiyag pa'y ka di ako. Ingka kisuna na ikaroba pakawanan na kakuno di nakalatapansinan mingrata ka nga may niya kat pengarod pakawanan mapawiso na dyan. Talaga importante. May kawalo tumawag ka mat, tawagan mat, dagiyahan mo nga nakasangsango ka nakapulpulapul. Ala ket sapay lakuma ta ni Maria nga ina ti Dios, tarabayan na tayo, ikanawa na tayo ti amin, idababait na tayo. May kanawa tayo ti aming nga sa gubanit, gubat ti unag ti balay, gubat ti sanga karubaan, kapya, kan talinaay laang kuma nga kanayon ti adda. Happy New Year manan kada kayo. Tatay kat imbagayo ti sao, tatay bagayo ti aramid, kisan niyo takaabay yo. Happy, kinagasa da je balo, ada kaabay na nga baro. Alagari ka, Happy New Year. Naragsak kay mga kankanayon, mga barwanan tayo, sa ngamang baybay ati apo, adalata ngamang baybayabay kada tayo. Ti panangipakdaar tayo, iti mamatiag, agsarimadeng agparintumang tayo tumanan, iti paset nga inyanak ni Santa Maria Birhen. Tumakder tayo, mamatiag, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kendaga. Mamati akmat ken Jesucristo, abugbugtong nga anak na ken apo tayo. Atimmao iti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen, agparintumang tayo ti pagbiit. Tumakder tayo. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato na ilan sa iti krus natay kat naitanem. Imulog itayan dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit kat situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsekmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Iti panangibabat na po Santa Maria nga inatayo, umararaw tayo iti Diyos, tapno patgan na dagiti kararag tayo. Tunggal panggap kuna tayo, Apo, tulungan na kami. Para iti si bubukel nga iglesia, tapno matulad na kumati pagwadan ni Santa Maria Birhen, ti ina pagranyagan ti pinakapumbaba, ken kinasingpet, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti mangiwanwan ti pagilian tayo, tapno ibabaet kumati reyna ti kapya ida, ket maparunwayda tinamay ken ragsak, ngagpaay ti pagimbagan ti kaatuan, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti amin a marigrigat ken may dadanes, tapno iti baet ti tuo ken rigat, agtalined da na tipker ti pamatida,
kas kini Apo Santa Maria nga ina tayo, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kada tayo nga adda dito ita, tapno mabigbig tayo kumaan ni Apo Santa Maria, ti ina akamang tayo, ket babaen ti tulong na, umasideg tayo ti dungdungwen na nga anak, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag saad ti kinawan asawa, tapno mapasagip-sep ti kinadalus ken kinateppel, kas kin ni Apo Santa Maria, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Agnanayon ket man nakabalin na Dios, ipangagmukad dagiti araraw ken ononoy mi. Ititulong ni Maria nga inami, maragpat ni kuma dagiti kalikagom mi iti daytoy abiyag. Panangtungpal iti pagayatan ken nakem mo. Amin dagitoy dawatan mi gapu ken Kristo nga Apo mi.